Ӕрвылбон тренировкӕтӕ сӕрмагонд фӕткмӕ гӕсгӕ цӕгатирыстойнаг богӕлттӕ сӕхи цӕттӕ кӕнынц Токиойы Олимпаг хъӕзтытӕм. Спортсментӕ сӕ тыхтӕ фӕлвардзысты дыууынӕртыккӕгӕм июлӕй ӕстӕм августы онг. Куыд цӕуынц цӕттӕгӕнӕн мадзӕлттӕ, уый федта нӕ уацхӕссӕг дӕр. Къӕпхӕнгай спортсментӕ сӕхи цӕттӕ кодтой ерыстӕм. Ныр та сын фӕзынд фадат сӕ хӕстӕджытимӕ рӕстӕг арвитын ӕмӕ баулӕфынӕн. Спортсментӕ ӕмӕ сӕ тренертӕ дӕр сӕ ныфс дарынц ӕрмӕст уӕлахизыл. Рауагътой нӕ Кисловодскӕй ӕртӕ бонмӕ, ӕмӕ уый фӕстӕ цӕуӕм Мӕскуымӕ, цӕмӕй нӕ олимпиаг дарӕстӕ ныл скӕной ӕмӕ нӕ арвитдзысты Владивостокмӕ, ӕмӕ уым скӕндзыстӕм фӕстаг цӕттӕйы къорд ӕмӕ Тынг нӕ фӕнды, цӕмӕй нӕ кӕстӕртӕ Олимпиаг хъӕзтты равдисой сгуыхтдзинӕдтӕ. Ӕвӕццӕгӕн, ирон адӕм дӕр ӕнхъӕлмӕ кӕсынц уымӕ, ӕмӕ алцыдӕр скӕндзыстӕм уый тыххӕй, мах дӕр, мӕнӕ ӕрыгон лӕппутӕ, цӕмӕй Ирыстонмӕ сызгъӕрин майдантӕ ӕрласӕм. Гозымты Хетӕджы ныхӕстӕм гӕсгӕ, алы уӕзы дӕр ирон спортсментӕн уыдзӕн тыхджын ныхмӕлӕуджытӕ. Се ппӕт дӕр ӕнхъӕлмӕ кӕсынц хорз бӕрӕггӕнӕнтӕм. Иугонд командӕйы уӕнгтӕ сӕхи цӕттӕ кодтой дыууӕ къӕпхӕнмӕ гӕсгӕ. Райсом та цӕгатирыстойнаг богӕлттӕ ацӕудзысты Мӕскуымӕ. Уым сын ратдзысты сӕрмагонд уӕлӕдарӕс, стӕй уӕд цалдӕр боны фӕстӕ абалц кӕндзысты Владивостокмӕ. Уым уыдзысты сӕ кӕронбӕттӕны тренировкӕтӕ. Владивостокы спортсментӕ арвитдзысты дыууӕ къуырийы. Уыцы рӕстӕгмӕ сахуыр уыдзысты ног уавӕртыл. Горӕтӕн Токиоимӕ ис иу рӕстӕджы фӕтк. Сӕ тыхтӕ нӕ богӕлттӕ бафӕлвардзысты цыппӕрӕм августӕй ӕвдӕм августы онг. Мы традиционно рассчитываем на Кӕддӕриддӕр нӕ зӕрдӕ фӕдарӕм ӕнтыстдзинӕдтыл уӕгъдибар хъӕбысхӕстӕй. Ныфс нӕ ис, нӕ дзюдоисттӕ дӕр сӕхи хорз кӕй равдисдзысты, уымӕй. Стӕй ма уӕззау атлетикӕйы дӕр хъуамӕ майдан нӕ къухы бафта. Ӕртын дыккӕгӕм Олимпаг хъӕзтыты Уӕрӕсейы минӕвӕрттӕ уыдзысты аст спортсмены. Архайдзысты фондз спорты хуызмӕ гӕсгӕ. Уӕгъдибар хъӕбысхӕстӕй сӕ арӕхстдзинад ӕвдисдзысты Сидахъаты Зауырбег, Найфонты Артур ӕмӕ Козырты Сергей. Уӕззау атлетикӕйӕ Наниты Тимур, дзюдойӕ Хуыбежты Алан ӕмӕ Таймазты Мадинӕ. Теннисӕй Хъӕрӕцаты Аслан ӕмӕ бӕхылбадыныл спорты хуызӕй Андрей Митин. Дорогие друзья, вам предстоит Нӕ спортсментӕн мӕ зӕгъын фӕнды, стыр хӕс сыл ӕвӕрд кӕй ис, уый. Хъуамӕ нӕ бӕстӕ Олимпаг хъӕзтыты кадимӕ равдисой. Хӕстӕгдӕр рӕстӕг сӕ тыхтӕ фӕлвардзысты дунейы хуыздӕр атлеттимӕ. Республикӕйы сӕргълӕууӕджы номӕй, стӕй мӕхи номӕй сын мӕ зӕрдӕ зӕгъы, уӕлахизимӕ куыд сыздӕхой, уый. Арфӕйы ныхӕстӕ ерысты размӕ ирыстойнаг атлеттӕн ӕрвитынц Америкӕйы цӕрӕг ирӕттӕ дӕр. Ацы видеокадртӕ нын ӕрбарвыстой Бельгийӕ. Амырычы цӕрӕг ирӕттӕ. Цӕгат Ирыстоны цӕрджытӕн ракуырдтой ӕнӕниздзинад ӕмӕ амонд. Олимпаг хъӕзтыты нӕ республикӕйы чи архайдзӕн, уыцы спортсментӕн та уӕлахиз. Хосизӕри майдантӕ уӕ сласут. Афтӕмӕй мӕ хотӕ ӕмӕ ме фсымӕртӕ чидӕриддӕр зӕгъӕм ис, уыдонӕн сымахӕн мах арфӕ Амырыкы зӕххӕй. Уӕ туг уе стӕг, сымах та махӕн нӕ туг не стӕг. Ӕмӕ фидар уыдзӕн Хуыцауы цард Ацы аз эпидемиологон уавӕр хынцгӕйӕ Олимпаг хъӕзтытӕ ацӕудзысты ӕнӕкӕсджытӕй. Фӕлӕ уӕддӕр спортсментӕ дӕрддзӕгмӕ дӕр ӕнкъардзысты, спортуарзджытӕ сӕ фарс кӕй уыдзысты, уый. Хуасауты Алина, Виктория Крылова, Гаппуаты Хетӕг, Ирыстоны хабӕрттӕ.